Seremoni abertura ne halau iha loron tolu fula ne iha Villa Verde Dili. Direttore Zeral Prestação Saúde, Odete da Silva Viegas Ateten, atividade pesquisa ba aihan no nutrição ne, hahuhu si município Dili, no se halau durante fulan tolu. Objetivo se encontro da ohi ne, hansa itbotzer harete, ona kata iha fulan março, Ministério Saúde halau tena lançamento ba pesquisa aihan bada ruak lolos atalau ia fulang marsu ne. Mai be infelizmente ho asunto covid ne be maka globalmente saimo chanesa asunto pandemia global. Ministério Saúde suspende te serviço serne. E ohin hahu halau fale abertura ba pesquisa ne. Pesquisa ne ita se halau ba fulang tolu de. Mai be ba territorio larang toma. Embaixador União Europeia e Timor Leste, André Jacob, ho orgulho bele hola parte e atividade ne, tambali husi atividade ne bele hatene informação konaba ma nutrição e Timor Leste. Ohin, hau ho orgulho ho di lança coleção dados ba nutrição hamutu ko enumerador comunidade. Nebe se oferece informação importante ba estatuto nutrición la barek no inan sira iha Timor Leste. Hau ha karak tebes atu aprendi husi impactu servisu nebe halau husi ministerio ba saud da saudi no mos parceru sira se lo halau ho supporta husi Unione Europea UNICEF no se lo tam hodi contra malnutrición. Entretanto, o programa né, retang apoio financeiro no técnico husi World Food Program, COICA, União Europeia no UNICEF. No parte penitele mos comprometido, hodi fo apoio ba segurança e numerador sira ba inhira tumba base hodi halo pesquisa. Zênia Fernandes, Jacinto Fuca, ZMN.